Nan kapasa mamalikain dapat mereka tapi jalan Opado mencari kana lain rancak lekabato jalan Etong bana carito laku tak jadinya lai di pasisir di mana bana kampung keteknya tak jadi di daerah sia macam tuane tak jadi di daerah mula sia macam bapokok mangko jadi bahasa mangko bamulut tuetong laurang mula nang batigo inyo umpamo mula kakak barati inyo batigo sa paguruan tuetong lanamo sorang-sorang agak diurang batigo tu kok na sorang no turang ayaji kok nomor 2 mula orang si palaki nomor 3 yo anak si Suranti ba itu bana kalau getong toetong namu tu ba namu paneka campak nomor 2 namu kadisabui bak namu mula pandeka baju mangko bak namu pandeka baju kakinya licin bantu baju coy itu kalau kadirisan nah nomor 3 kalau disabui bak namu mula pandeka pati agak diorang pati botu panape sudah dimati sinyo barangkau jauh mana inyo marantau mula jauh bana to etong bak namo mula paleka jampak saja pandape mula nyamati sinyo marantau kabang kaulu to etong na nombor mula 2 tadi kaninyo tatap mula menjago kampung inyo mula menjago kampung nak buah banyak kanyo latihan nak buah banyak mula kanyolati ba itu bana kalau dietong indak to bilang lamo bana to sabui mula na nombor 3 inyo ba namo pandeka patui salasai panape mula inyo tuntui inyo marantau ke daerah Jambi tampe nyo dulu Jambi indak to rantang mula rantang kacang to ambil sajo nang babumu di lurah tu gali padi indak to rantang pak panjang-panjang to ambil sajo nang babumu udah tibo dinan aseri bilang mula pandeka bali salamu inyo diam di kampung lah banyak nak mulik nanyo tambah inyo latihan dia yang ngaji tiap minggu malah
pai latihan tapi ariba aba itu bana maso itu tuane tapi latihan mula di hari indah uno mula terantang panjang indah to bilang lamu bana agak dinyo sadang latihan sadang tibo mula nak buah mula nan banyak adonan datang dari pasatapan adonan datang di Lopuro baiku bana kadibilang adonan datang mula dari lalang adonan datang pak Ediaji ba itu nak buah mula kanyolati abiari balantiari abi pakan barilang bulan abi bulan mula baganti tahun mala setahun mula 2 tahun inyo sadang malati bana sadang yo elok mula pamenan taman sadang banyak mula orang nanyolati ya ilah buno pak kurang panjang indah bilang lah korana residen dari Bangkaulu onan balai mula di tengah lawi tolatakan inyo sadang malati anak murid dulu nantu di Bangkaulu kita sabui Toetong mula natu tadi bak namo mula pandeka campak salamu marantau mula ke Bangkaulu karajo mula badaninyo karajo siki mula sabanari bak itu bana badaninyo indah to bilang lamu bana pio wakatu inyo siki tumpak kapado mula pandeka campak tapi dia di jambu balik malam taraga inyo di kawan-kawan lama manuang seorang masuk itu Bamanuang seorang mula masuk itu indah to etong nolai lamu bana indah disiko di palamu agak nanari sadang tengah malam sinon bakato mula pandeka campak bakato mula di dalam batin agak diari mula samalam tu hari tapi malam petang rumah Onyo jawe uduk mula masuk itu Selesai nyo menjawe uduk Nyo ambil di sinon kumanyang putih Satu nyo ambil kumanyang putih Garakan kumanyang lalu yasuk menyulang kau daru sadang memanggang mula si kumanyang Sinon bakato dalam hati mula pandeka campak Nyo panggil sado mula ulia masuk itu dipanggilkan orang mula nakarama sadang nyonjamkan mula lutui manuwo kakuan kapalo satu meminta tampil nakaraman apo nakato paneka campak kok karaman ini kan wambo turun kambo karamat kabukan pamintan mula sekali tolong sampaikan pesan ambo ke daerah pesisir kadake mula paneka mula balik ini aku nampasan mula nyo sampaikan lasu talaga bana mula badan ambo lalamu bana mula nak batamu tolong suruh inyo kasih tolong suruh mula inyo kasihku ba itu bana mula kato inyo la sudah mula bakato di dalam batin nindak buno terantang panjang
O indah to bilang dolai lamu bana agak dipandeka campak masu itu pamitan sadang di kabuan ba itu bana sama lempu indah to bilang dolai panjabana. O satu sampai mulai nyola sikia selesai mula masuk itu barang angin mula dari tangan nyobai puncak mula bubun-bubun satu lapi angin di bubun-bubun angin marah kapasisi. O angin marah mula kapasisi agak diari mula sama lampu toetong di sinon paneka baju sadang bamanwang sama sorang. O sadang duduk mulainya sama sorang duduknya ate kurisi tayuntai kaki kawawa coy itu bana mula sama lampu. O sadang duduk mula bamanyo sorang kara aso tibo dinyo manganye yang kaki mamale ke bubun-bubun. O satu tibo gara aso mula di paneka baju sinon tapiki mula badan paneka baju iko pasan nanti bo dari yawon. O rasonyo pasan mula kawan awak bana coy itu bana mula masuk itu apo pasan nanti bo di paneka baju inyo manyuru kabang kau.